Коронавирусӕй рынчынты нымӕц республикӕйы къаддӕр кӕны. Рынчынты дзӕбӕхгӕнӕн бынӕттӕ ноджыдӕр 172 фӕкъаддӕр сты. Ныртӕккӕ сты 936. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Амыдта йӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы администрациимӕ хицауады разамонӕг Гобеты Ибрагим. Регионы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды службӕйы разамонӕг Ольга Давыдова куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ковид-стационарты сӕхи дзӕбӕх кӕнынц 874 пациенты. Къуырийы дӕргъы вакцинаци ацыдысты 5 минмӕ ввахс адӕймаджы. Уый хыгъд 60 азӕй хистӕр цӕрджыты хсӕн прививкӕ кӕмӕн скодтой, уыдоны бӕрӕггӕнӕн нӕ аивта ӕмӕ у 66%. Ольга Давыдова фӕнысан кодта, туаггуыры фарста дӕр ахсджиаг кӕй у, уый. Республикӕйы 13 рынчындоны йӕ хӕрзхъӕддзинад ӕппӕт домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕг Тыбылты Алан та фехъусын кодта, сывӕллӕтты хсӕн ӕхснырсӕджы инфекци кӕй парахат кӕны, уый. Уый фӕдыл сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ ахуырадон организациты фӕкарздӕр кӕнын хъӕуы ӕнӕниздзинады домӕнтӕ. Фӕбӕрӕг ма кодта, ног азы бӕрӕгбон агъоммӕ эпидемиологон уавӕрмӕ цӕстдарды къорды нымӕц кӕй фӕфылдӕр кӕндзысты. Гобеты Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, улӕфӕн бонты рӕстӕг хӕцгӕ низ хъуамӕ ма апарахат уа.